Desperate efforts that some are making will fail in the face of a united people resolved to protect South Africa's democratic gains. Umongameli we-ANC Mnumzana Cyril Ramaphosa uthi amayelenqe angendawo azama ukuphazamisa eli lizwe soze aphumelele. This is the year of the branch. We are going to make sure all branches are existing and are in good condition. Iqela le-EFF libambe iSiyabonga Rally eThekwini namhlanje ngelokwenza umbulelo kubaxhasi balo mbutho kweli phondo ngeevoti zonyulo lorhulumente basekhaya lonyaka ophelileyo. Bhotani Mzontsundu kwindawo ngeendawo enikuzo, sithi yamkelani uvimba wethu ngokuhlwanje. Mongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa uthi amayelenqe angendawo azama ukuphazamisa eli lizwe soze aphumelele. Lo kaRamaphosa bethetha kumsitho we-ANC wokubhiyozela 110 leminyaka wasekwayo lo mbutho, nalapho elumkise abo bachaphazelekayo ekutshisweni kwepalamente nokuhlaselwa kwenkundla yomgaqo-siseko ukuba balumke bekhabuviko nje. Umengameli weqembu elibusayo esekwa yisigungu esiphezulu seqembu akagudli iguma njengembuzi. Umengameli uCyril Ramaphosa uthi umbuso wentando yabantu kanye nezwe angeke nhlobo kuphazanyiswe abantu abazifunela okwabo, noma ngabe labo bantu bangaphakathi eqenjini elibusayo noma ngaphandle. As expected, the renewal that we have embarked on is being assailed at various levels by acts of institutional and social disruption. Let us, from the outset, make it clear that these desperate efforts that some are making will fail in the face of a united people resolved to protect South Africa's democratic gains. Umbiko wokuqala wokugwamanda kwamandla ombuso uthi lowo owayengumongameli wezwe uJacob Zuma wayesebenzisana nemikhakha ezimele ukucekela phansi isigungu esibhekele ukuqoqwa kwentela kuleli zwe iSARS. Not only was state capture a systematic attempt at siphoning off public resources and funds, it also destroyed the capability of the state and led to the departure of capable people from public institutions as they resisted state capture. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa usexwayise laba abaphikisana naye ukuthi akumele bezame ukucekela phansi izikhungo ezimqoka kuleli zwe. Although the buildings of Parliament have been extensively damaged, Parliament as an institution remains intact and will continue to express and give effect to the will of the people of South Africa. Isigungu esiphezulu seqembu elibusayo sithi leli qembu kumele lizikhuculule kuyo yonke inhlobo yenkohlakalo ekhona phakathi eqenjini ukuze abantu baseNingizimu Afrika bezobuyela kuyona. NginguSamkelo Maseko wezindaba ze-SABC, ngibika ngiseLimpopo ePolokwane. Emva nje kwalomsitho elijelo lendaba liye labamba udliwano-ndlebe nomongameli Cyril Ramaphosa, nalapho bephendula imibuzo eyahlukeneyo ngokuphathelene nezinto ezidla umzi kweli. Kolu dliwano-ndlebe mongameli Ramaphosa uye wacacisa ukuba ebethetha ukuthini xa ebesithi uza kuthi gu bucala ukuba enye yezingxelo zekomishoni nebiphanda izityholo zokubanjwa karhulumente ngobhongwana iye yamkhomba kwizenzo ezigwenxa zorhwaphilizo. Some witnesses said on Eskom I am conflicted for the coal contracts and stuff like that. So if a report comes out and says, yes, the president had his fingers in the coal contracts of Eskom, and they make a recommendation on that, of course, then I'm conflicted. Okay. So then I'll deal with it. Let me be direct, Mr. President. Yeah. Any possibility, let's just assume the report, maybe the coming reports, basically says the president is not only conflicted, but he actively participated in Act A or Act 2. No, that is a wrong question. Okay. And that is why I say you want to grab the headline. the headline. But I am not going to answer that question because, as I am saying to you, we deal with that when that happens. Okay. Because you want to grab the headline now, before we even know what is in the next report. Let us have that patience. And, you know, I am so relaxed about this. I want to infuse some relaxation on your part as well. I'm very relaxed. Sit back. I'm very relaxed. Let's wait for the next report. And as we deal with it, then we take it forward. Okay. Because when that happens, I will be the very first one to respond. Not even you. So leave that to the next report and the next report. As you sit here, as the president of the ANC and, of course, also wearing a hat of the president of the country, do you really do you think there is something brewing that perhaps seeks to destabilize the country? I deal with facts. I deal with issues that are verifiable. And we are looking at all these, looking at the various dots and seeing whether the dots are connected or are connectable at all. So that is what I am prepared to say at the moment. Yeah. So we deal with Parliament event as it is, we deal with the Constitutional Court issue, and we deal with a whole range of issues, including the July events. Yeah. And we analyze all that. And that is in the process of that form of analysis. And if there are any linkages and so forth, we will be able to disclose that to the people of South Africa. Ukanti ANC eLimpopo liphondo lokuqala ukuvakalisa inkxaso yalo ngakumongameli Cyril Ramaphosa ekubeni akhokele lo mbutho ityeli lesibini. Lo mbutho uza kubamba inkomfa yawo yonyulo ekupheleni konyaka. Usihlalo we-ANC eLimpopo Mnumzana Stan Mathabatha kuquka neenkokheli zemibutho kanxantathu badlulise imiyalezo yabo yenkxaso kwi-ANC kumsitho wokubhiyozela iminyaka eyi-110 wasekwayo lo mbutho. Our support for President Ramaphosa is a political and organizational support. We support him because of his commitment to the project of renewal of the African National Congress and repositioning the ANC as a movement of the people. That is why, without fear of contradictions, Limpopo says Cyril Ramaphosa for the second term. Le yinkxaso evakaliswe yi-ANC eLimpopo ngakumongameli Cyril Ramaphosa ekubeni akhokele lo mbutho ityeli lesibini. Inkomfa ebezibanjwe kwiingingqi ezahlukeneyo kweli phondo nekuquka kuzo iVhembe, Norman Mashabane, Peter Mokaba neSekhukhune zonke zivakalise inkxaso yazo ngakuRamaphosa. Logama ingingqi yaseWaterberg kusalindeleke ukuba ibambe eyayo inkomfa. Imibhiyozo yalo nyaka ibanjwa emva kwezixholoxholo zikaJulayi wonyaka ophelileyo nokutshiswa kwepalamente. As the SACP, we smell a rat. We are very suspicious that there is a connection between the July 21 offensive and the torching of our parliament. Kusenjalo, umfelandawonye wabasebenzi iCOSATU uyamkele ingxelo esele ikhutshiwe emayelana nokubanjwa karhulumente ngobhongwana. We welcome, President, the release of the first part of the Zondo Commission into state capture. We are also saying as a federation, asifuni ukuyibona this Zondo Commission report ifana neSereti Commission on Arms Deal. Because almost 1 billion was spent on Zondo Commission. Ukanti i-ANC iza kubamba inkomfa yayo yonyulo kazwelonke ngoDisemba. Sekuphele iminyaka emine kuqhutywa uphando malunga nokubanjwa ngobhongwana karhulumente nanjengoko ijaji intloko ebambeleyo kweli uChief Justice Raymond Zondo enikezele ngengxelo yokuqala kwingxelo eza kuba nezigaba ezintathu kukho ingxokolo malunga nokuba kuthathwe awaphi amanyathelo. Ikomishoni kaJaji Zondo yenze iziphakamiso zokuba abantu abathile abadlale indima kwibholo lokubanjwa ngobhongwana karhulumente nelibe nefuthe elibi kuqoqosho lweli baphandwe batshutshiswe. Sekuyiminyaka kukho ingxoxo-mpikiswano malunga nokuba ikomishoni ephanda ngokubanjwa ngobhongwana kukarhulumente iza kuba neziphumo ezibonakalayo kusini na, ingakumbi xa kuthelekiswa nemali esetyenzisiweyo kuyo ebalelwa kwi-1 billion rand. Nanjengoko abo banukiweyo kweli bholo bengekatshutshiswa, nangona igunyabantu lezotshutshiso linikwe imvume yokusebenzisa ubungqina obunikwe kule komishoni ukuze litshutshise abatyholwa. UFetty Mentor wanika ubungqina malunga nosapho lakwaGupta olwalunikezela ngemisebenzi yobuphathiswa. Uthi ukusekwa kwale komishoni linyathelo elibalulekileyo nebelinyanzelekile. I suppose when the public protector suggested 18 months, we all did not know the depth and the width and the extent of the state capture. And it only became clearer as the process unfolded. Obesakuba ngusihlalo webhodi yakwaPrasa naye wanika ubungqina kule komishoni malunga neethenda ezingekho mthethweni kwiPrasa, umnumzana Popo Molefe, uthi le komishoni iye yanceda abemi boMzantsi Afrika ukuze babe nolwazi ngokuqhubekayo. Uthi ukuba yayingasekwanga ngekuthetha ukuba nangoku abemi beli basesebumnyameni kwaye izinga lorhwaphilizo ngeliphezulu kakhulu. Literally, you are talking of a few elements of the state that still exist. Is the judiciary, is National Treasury, is the Reserve Bank, and the revenue services. Those are the only ones which are still surviving. UMento uthi nangona ezivuyela iziphakamiso zale komishoni ezifuna kubekho amanyathelo amiliselwa ngurhulumente ukuqinisekisa ukuba eli lizwe aliphinde lizibonele kule meko yokubanjwa ngobhongwana kukarhulumente, kodwa uthi ezi ziphakamiso ngezinikwe ixesha eliqingqiweyo ukuba zifezekiswe, nanjengoko esithi urhulumente ngahle arhuqe iinyawo ekuthatheni amanyathelo. Ukwavakalise ukudana kwakhe ngakwi-NPA ngelithi kwakufanele ukuba ikulungiselele kwantlandlolo ukuqukunjelwa kwale komishoni. 3 years ago, we should have been putting systems in place to anticipate the end of the commission and the rightful thing, which is to put people in jail. Kodwa kukho ithemba lokuba le komishoni iza kunceda abasemagunyeni ukuba bathathe uxanduva ngezenzo zabo. We hope also that it will expose the failure by public representatives. La mangqina athi anethemba lokuba le komishoni iza kunceda indlela urhulumente asebenza ngayo kungqamane nomgaqo-siseko weli ukuze kuxhamle bonke abemi beli lizwe. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona amanqaku athile ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba. Kwinqaku lokuqala sithe Mongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa uthi amayelenqe angendawo azama ukuphazamisa eli lizwe soze aphumelele. Lo kaRamaphosa ebethetha kumsitho we-ANC wokubhiyozela 110 leminyaka wasekwayo lo mbutho, nalapho elumkise abo bachaphazelekayo ekutshisweni kwepalamente nokuhlaselwa kwenkundla yomgaqo-siseko ukuba balumke bekhaba uviko nje. Iqela le-EFF lithi lijonge ukukhulisa inkxaso yalo kwiphondo laKwaZulu-Natal. Lo mbutho bubambe irali yawo iSiyabonga Rally eThekwini namhlanje, usenza umbulelo kubaxhasi balo mbutho kweli phondo ngeevoti zabo kunyulo lonyaka opheleleyo lorhulumente basemakhaya. I-EFF yazifumanela izihlalo eziyi-150 ukusuka kwizihlalo eziyi-59 eyazifumana ngo-2016. Inkokheli yalo mbutho umnumzana Julius Malema uthethe namalungu alo mbutho. Abalandeli be-EFF baphendule iPeople's Park eThekwini yabomvu tepu kumfaniswano weqembu labo. Uhlelo lwabo lwaqala ngokuhlinza kweenkomo ezine eNanda, enyakatho neTheku. I-EFF yaba yiqembu lesine elathola amavoti amaningi esifundazweni okhethweni lohulumeni basekhaya lango-2021. Ngokuvotelwa abantu abangamaphesenti angu-8.64 kwabavota. Isibalo sabantu abaseka iqembu sisuka kwamaphesenti angu-3.31 wango-2016. Kodwa indlela yeqembu ebheke okhethweni ayibanga lula. Abalandeli be-ANC bazama ukuvimba umholi weqembu uJulius Malema ukuthi angene esikhungweni sokuvota eMgungundlovu. Sicela ukubona i-EFF ikhipha amasela kaKhongolose kwipower. Ngifuna i-EFF inayo kakhulu ama-TVET colleges. Umholi weqembu uJulius Malema uthi unyaka u2022 unyaka wamagatsha. Unxenxe amalungu ukuthi alwisane nenkohlakalo aphinde alwisane nalabo abangawenzi umsebenzi kohulumeni basekhaya. This is the year of the branch. We are going to make sure all branches are existing and are in good condition. We are not going to recruit door to door. We are going to recruit publicly. UMalema uphinde wagxeka imigomo ye-COVID-19 esaqhubeka. Ramaphosa uses corona to hold on into power because he knows he can't go to Mabhida Stadium. If he goes to Mabhida Stadium, the people of KwaZulu-Natal, they will teach him a lesson. UMalema uthi abaholi beqembu bazohambela imboni zokuvakasha baxoxisane nabaqashi ngokuqasha abantu bakuleli. Bongani Gema, indaba ze-SABC eThekwini. Kuvalwe amanxweme kumazantsi aseThekwini ukuya eMngeni ngenxa yentsholongwane ezifunyenwe kulamanzi. Umasipala waseThekwini uthi olu ngcoliseko lwamanzi lwenzeke emva kokuba konakaliswe imibhobho yelindle, ukanti nemvula emandla kwiingingqi eziliqela kweli phondo ibe negalelo kule ngxaki, okukushiya abakhenkethi bengaxolanga konke konke. Sehlile isibalo sabahambela amabhishi aseThekwini ngenhloso yokuzobhukuda, nokuyinto engavamile ngalesikhathi sonyaka kule ndawo ehlala igcwele izivakashi eziphuma kuzo zonke izingxenye zezwe. Kuleli sonto umasipala weTheku uthathe isinqumo sokuvala amabhishi athandwayo ngemva kokuba kutholakale amanzi abangela izifo. Ayisikhombisa amabhishi athintwa isinqumo sokuvala ukubhukuda. Phakathi kwawo amabhishi i-North, South kanye ne-Sun Coast Beach. Izivakashi zithi ziphoxekile ngalesinqumo. It is a very serious inconvenience for us. I mean, I'm here until Sunday. I thought I was going to enjoy myself in the beach. Ngibona ukuthi kumbi lokho because umuntu usuke kude, esuke eGoli ezobhukuda because iyona attraction yaseThekwini le ulwandle. Manje uma uzofika endaweni kuthiwa usavumelekile ukubhukuda because umosha imali, bamosha imali abantu baseGoli, and then manje uzofika uzophoxeka. Umasipala weTheku uthi isinqumo sithathwe ngezizathu zokuphepha kwazo zonke izivakashi. Another major contributor that we had was the Northern Wastewater Treatment Works. With the excessive stormwater flows that come into that treatment works when they get heavy rains, it flooded the ponds, which then lifted the sludge and disposed the sludge into the Umhlangane River, which then goes straight into the Umgeni River. This in particular was what the major cause was. Abazobhukuda bacela ukuba basebenzise amabhishi angazange achaphazeleke kulesinqumo. Kulindele ukuba kuqhubeke okunye ukucwaningwa kwamanzi ukuhlola izinga lobuthi. Thulani Msimanga, SABC News, eThekwini. Imvula ezimandla ziyaqhubeka nokwenza umonakalo eMpuma Koloni, kwaye ilokishi iMdantsane eyona ithwaxeke kanobomi okubuhlungu. Eliziko alikwazanga ukuniphathela ingxelo ezithe vetshe ngezi zikhukhula kuba oonondaba bethu esingabalula intatheli eliziko Abongile Yantyisi bachaphazeleke kwingozi yemoto nethe yakhukhuliseka ngenxa besendleleni eyakucholachola iinkcukacha ngezi zikhukhula. Ngethamsanqa basindile nangona besothuke kakhulu. Imifanekiso yevidiyo kumaziko onxibelelwano ibonisa izindlu, iimoto nee-malls ezichaphazelekileyo zezi zikhukhula, abahlali bezama kangangoko ukusinda. Isithethi sezothutho eMpuma Koloni uMnumzana Unathi Bhinqose xa ebethetha neziko le-SABC ngaphambili uthe ayikabi nasiqabu lemvula kwaye abahlali abakaphumi emngciphekweni. Memelela abantu ukuba bangabikho semigaqweni. Iqela labahlali baseParkersdorp eGeorge kwiphondo laseNtshona Koloni balugcwabevu ngumsindo emva kongquzulwano phakathi kwabo namapolisa ngethuba bebekwinxweme iKhwai River Mouth kwiveki ephelileyo. Usuku olumnandi elunxwemeni luphenduke lwakrakra kwencindi yekhala. Lo mbhodamo uqale ngethuba abogcino cwangco becela abo bebeselunxwemeni ukuba bachithe iintente zabo, kodwa bona bala. Imeko ibe maxongona ngakumbi ngethuba kufika abakwantsasana. UWilliam Prince oneminyaka eyi-54 ubudala uye wabanjwa ze kamva wakhululwa. Ek is op hardhandig manier gearresteer. Uthi ndindlandlathekisiwe ndabanjwa ndafakwa nepepper spray ndinyanzelwa ukuba ndingene kwiveni yamapolisa. Ndilugcwabevu ngumsindo kuba isidima sam namalungelo wam sirhuqelwe eludakeni. Ukanti umasipala uthi ngokwemithetho yakhe akuvumelekanga ukuba kugxunyekwe intente kweli nxweme. The persons who contravened the municipal bylaw on the 30th of December were warned of the infringement 3 times verbally by a municipal anti-land invasion official as well as law enforcement officials with a request to remove the 2 camping tents in place. Abahlali ke bona bathi amalungelo abo anyashiwe. We in the strongest terms condemn the actions of the municipality where they use strong armed tactics to forcibly remove patrons, beachgoers from the beach and the camp area against the High Court order. Amapolisa athi aqhuba uphando lwangaphakathi ukujonga indlela abaye baziphatha ngayo abanye bogxa babo. Mawethu masithi xha kuloo ndawo, siyabuya kwakhona ngomso kamnandi.